Sreće to, o mila moja, prekriti ruzmarin snjegovi sas, i dvije će pokisle ptice sa tvoga oka prhnuti na jug. Nijedna suza, ni malo volje, nijedna slutnja, ni glas, a moglo je bolje. Reći ćeš, malo je tužno, a on je bio kopile i jad. I staćemo goli i sami, pred ovo ledeno nebo i mrak. Miriše pelin, pusto polje, procvale ruže i med. A moglo je bolje, gde, pokaži mi, gde, kad tužne sudba ne voli, oj čime od sveta da se braniš kao ruža sa dva smješna trna ili s njom. Uzalud, uzalud, sve je protiv nas.